Hello everyone. Korbuk amchangni joto lukorokno ani phasingti kabang hamjangma tai khapur maya faro chung chini yarung musical bodol bai phai tongo 6th December khana Korbuk Mohanto kami hingke norok bai aro phai malai norok no chamung musamung bai tong thoronan phai tongo ke malai ne aro Korbuk amchangni joto lukorok phai di 6th December khana Mohanto kami Hello Bayarok, Joton Funkaham, ang noni kachuk manik de Burma. Hai no hai noni boy kaisa kok tuma shaklin fayo. Abong kha khana 6 December chung noni Korbuk amchaini Mohanto paro phaitango. Noroi baksa live concert khayna bagai. So guys, noroi malna bagang balen excitement enjak. Phaidi khana malai nai ani team by phaitango yarung musical team by. So guys, khana malai nai tai tong tholai nai recap nai enjoy khainai. Thank you so much. Love you all. Hai hangnor ni tako Onil yarang musical bodol ni panda kom thengnai tei jadu kol jar sapnai chini yarang musical band phai tongo 6 tarik December Korbuk Mohanto para takuk manik bukuk Romi Mora Singh takuk Konal bukuk Sadana Riang bukuk Sorgosri tei bukuk Rahel Koloi nanjani tapok di 6 December 2024 Korbuk Mohanto para. Thank you.